ngena ku test mla enzima phofu ke ayibeke konzima haya mayibeke konzima haleluya beke konzima le test apha evekini ndisuke emsebenzini sekulate phaa past 6 ndibona ungena i-300 apha kum bona ungena i-300 xa ndijonga lo mntu ufaka le-300 andimazi tuna uba ngubani ndide engqondo ndihamba ngelinde jongoza ndikwazi nomfonela ndibuza uba yintoni na haleluya azofuna lo sisi afuna lo sisi bhuti ndigqiba ufaka i-300 apha kuwe ndiyakucela bhuti wakho ndiyakucela wathi sandiyakucela yaqhawuka ifowuni hey naqoba ndithina okay mandike ndimfonele back ndibike ndibuza uba kwenzeke ntoni sisi hayi ndifake ngemistake i-300 hey ndithi ngaphakathi hey nkosi yam uba bengakholwa apha bengasoze ndibambe le fowuni at the same time ndiyacinga man ndizingenela umthandazo haleluya ndiyacinga ndizingenela umthandazo apha wami ndodwa haleluya endifundise nensukwana noko ndithi manje usathana unamaqhinga kodwa usathana uyageza haleluya usathana uyakutest ukujonga uba le nto uthi uyayenza kakuhle na haleluya haleluya ndandisizazi ndiyifake ibisi wam ndathi hayi kule number ndifona ngayo ndiphinda ndithole 300 yakhe back haleluya uba lo uba bendiqoba uba nguyo uba bengomnye umuntu mhlawumbe bezathi ndibona yintoni i-300 ndiqoba usathana ubhudile ke namhlanje because ubhudile nditsho kandithanda ubhudile because ubhuda ngendlela ezimbini sandiba i-payday akukho kubi kakhulu noko okwesibini ndizingenela umthandazo haleluya ndithi ufike ngexesha eli-wrong haleluya makaphinde ndikhangele ngenye imini haleluya ayililwe eli ayililo haleluya haleluya zikhona ezinye ilakhi efuneka zizijonga bangcwele ezinye ilakhi bomba ayolakhi haleluya ayolakhi ndithi ngaphakathi noba ibi-100,000 kodwa benzayibuyisa ngoba ndingenayo 100,000 ndenzayibuyisa kodwa ndiyayazi ngoba sizotestwa uthixo usathana uzokuvavanya uba ume njani le nto yenzayo ithini isitori sakho ngena abanye abantu besithi ithini idatha yakho haleluya andikeni itsho isitori spoke haleluya kuthi ithini idatha yakho haleluya ume njani kule nto yakho haleluya ndamboleka kakhulu uthixo liqoba umfundi ive yafika ngengqondweni yam ngoba kanti ndiyicinga noyicinga into yoba ndingaze ndithathe imali yomntu ngale ndlela ize ngayo kum haleluya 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 umcimbi wemali kamangcwele uyathemtha kakhulu uyafuna umuntu thina sizigadi ngakumbi thina bakholwa ngomcimbi wemali haleluya futhi themtha imali kube nzima noma uzoyikhupha ecaweni haleluya ikulawule haleluya ikulawule imali ngekubeka imali ingakulawuli haleluya le ndaba yemali ke bamsimama baba umlungu evela ingene nje nami ngike ndayenza kodwa ke mina zange ingene ku ndayithumela emntwini ngemistake ndayithumela emntwini wena ubhetele ingene kuwe mina yangena kuye ndandinda ilandelela wayibamba futhi lo muntu ingene kuye ngathi sisi lo mali bengayithumele kuwe bendiyithumela komnye umuntu wandiyibonile mntasekhaya yo ifike ngexesha eli-right sokusela i-20 ndixelele inene ivele yangena ndisengxakini entshani ndithi hayi bosisi intoni undixela yona imali yomntu leyo sokusela i-20 kangoku seyisebenze yonke ndicela ukubuyisela kule nyanga ezayo haleluya imali yakho ihamba ilahleka nje ilahlekela kuba yethini hayi buye lo mali namhlanje ungalapha imali emali lapho haleluya siyabulela kakhulu eneneni ke bawumnuka nami